শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। Chini bwkhao tamo tamo tong sai de man? Jolima, naislema, naimanya wngma, khamrema, butharna muchungma, buinino sakni khlai nanani muchungma, akorok. Abo twirokno khibiya sak. Jeswk phano suridi sandi, kabui hopung sapung sandi manglak. Swngcharni mol painai kha, uansugwi norok naijasidi. O takhukrok, bukhukrok, phaibaidi, kha kiphildi. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে, একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk sujorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai bara nogo khachijak khe mankha Udaipur Netaji Subhas College o poriwi tongnai bisi 14 umorni khoroksa siklini mangkwthwi. Bini mung Chesai Mok, Khokondini nogo bara tongo. Thwinai o sikli patimung Udaipur Police Line Netaji Poli amchaio. Tang salphungo bisi 4 tei talba umorni khoroksa chwrai haino hai pukhirini twio kwlwgwi thwikha. Bini mung Bibek Ghosh, patimung Bishalgarh thanani Nilkamal amchaio. Puila o chwraino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Hapania sakham nogo. TR04F0221 marni khungsa malkhungo naitugwi mankha 27 carton phatar hani chuwak. Hatio aboni hadidor 19 lekhai wngnai hwnwi sakha Ambassa thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Yakung yak khawi khoroksa bwrwi siklino butok khlaimani logi logi draino bokhorok suchonwi bokhorokni bwkhwnai silwi rwkha khoroksa netri. Khoroksa bo khorang tisayawi abono mobile bai khe video khlaiwi social media viral khlai rwkha amchaini lukurok. Patimung Udaipurni Khilpara Bangarpara amchaini koktwma. Tangsalo Montri Ratan Lal Nath ni yakromwi phiyogwi rwjakha kaichuku 132 KV transmission line no HTLS conductor swnamnani bagwi holongthai. Pandao Montri Ratan Lal Nath no karibo manjakha MLA Ratan Chakraborty, TSECL ni Managing Director Biswajit Bosu, General Manager Ranjan Debbarma no khobwi kubun ojamarok. Chuwak nwngwi malkhung chalokmani yagulo buini tei kaisa malkhungno khobwi khoroksa bike chaloknaino thutai rikha Montri Bikash Debbarmani OSD Arindam Das. Patimungno twi koktisal horo swrapsani bagwi amang chimang chalainani nangkha Bhagaban Thakur Chomunini lukurok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai bara nogo khachijak khe mankha Udaipur Netaji Subhas College o poriwi tongnai bisi 14 umorni khoroksa siklini mangkwthwi. Bini mung Chesai Mok, Khokondini nogo bara tongo. Thwinai o sikli patimung Udaipur Police Line Netaji Poli amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, Chesai Mok 2025 bisio Udaipur Netaji Subhas College o rwngsrwngnani bagwi Udaipur Police Line Netaji Poli amchaini tongnai Khokondini nogo bara tongmani hwnwi. Paithago koktwi salo borokni kaisa program o thangnani bagwi Chesai Mokni bayap pairwai phone khlaimani yagulo phone romya wngwi sanja jorao bara nogo phai nugwi mankha. Sak baithangni bara nogo khachijak Chesai Mokni mangkwthwi. Abai patimungno nukha hinkhe no wnglaikha chirik mokorok. Paithago koktwma rohorjakha nokni bororokno. 11/8/2025-এ সে আইছে। আওয়ার পরে তো আছি কয়েকদিন। আজকা এর এক বান্ধবী তারে ফোন করছে, শুনছি কয়েকবার। তারা নাকি ডান্সের প্রোগ্রাম আছে, ওই ধরছে না। পরে তার বান্ধবী 5:30টার দিকে এখানে আইছে, আইয়া দরজা ধাক্কা দিয়া দেখে তাই এইভাবে দাঁড়াইয়া রইছে। কি করছে? সুইসাইড করছে? ফাঁস লাগাইছে। ফাঁস লাগাইয়া দাঁড়াইয়া রইছে। তখনে তার বান্ধবী চিৎকার দিয়া গেছে বাইরে, বাইরে গিয়া এরপরে অন্যান্য লোকজনও কইছে। তখনে আমার বাড়ির এক ভাড়াটিয়া মাইয়া আমার মিসেসরে জানাইছে। জানাইবার পরে সবাই আইয়া একই অবস্থা দেখলো যে এইভাবে ইয়ে করছে। কি নাম এর? শেষাই মগ। কোন জায়গায় বাড়ি? হাজাছড়ি। শিলাছড়ি। শিলাছড়ির হাজাছড়ি। কোন কলেজের স্টুডেন্ট আসলো? এটা নেতাজি সুভাষ কলেজের স্টুডেন্ট। কোন বর্ষের? এই first semester. Police হয়েছে। আইছে না? আইছে। মানে কি মনে করতেছেন, ঘটনাটা কি হইতে পারে? তো সুইসাইড। আপনার বাড়িতেই না? হ্যাঁ। কতদিন হয়েছে কইছেন যে আইছে? ওই তো এই মাসের 11 তারিখ, 11/8/2025-এ আইছে। একজনই ভাড়াটিয়া আছে না আরো আছে? আরো আছে। এখন কি মানে এর বাড়িতে খবর দেওয়া হয়েছে নি? এর বাড়িতে অন্যরা ফোন করছে। হ্যাঁ। তো তার বাড়িতে ফোন নাই, কারো বাড়িতে করছিল, হে নাকি দিয়া খবর দিছে। তো আপনি ওই হের পরিবারে জানাইছেন তাহলে না? হের পরিবারে জানানো হয়েছে। কি নাম কইছেন দাদা, আপনার নামটা? আমার নাম? হ্যাঁ। আমার নাম খোকন চন্দ্র দে। আপনার বাড়িটা কোন জায়গায় এটা? আমার বাড়িটা হলো ধ্বজনগর নেতাজি পল্লী। Phiya ba patimungno twi tei kaisa uanajaknai koktwma kasui phaikha, tamoni hwnkhe Chisaimok thangmani swkang kaisa suicide note bo swi kwlangkha hwnwi. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uanamung tei kwmangmung. Phiya ba tamoni bagwi Chisaimok abo hai khe kothok solwi thwikha, abono twi tabuk jora aswk sai manya kho. Udaipurni simi Rajini kokthum, Chini Khorang. Tangsal phungo bisik 2 tei tal 5 umorni khoroksa chwrai haino hai pukhirini twio kwlwgwi thwikha. Bini mung Bibek Ghosh. Patimung Bishalgarh thanani Nilkamal amchaio. Puila o chwraino twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Hapania sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, tangsal phungni simi Bibek Ghosh kwmajak tongmani hwnwi. Paithago nokni bororok bono nugwi mai naituknani chenglaikha. Paithago nok ganani pukhrio nugwi mankha Bibekno. Abohai patimungno nukha hwnkhe nokni bororok bono twlangwi thangkha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Aboni yagulo bono refer khlai rohorjakha Hapania sakham nogo. Patimung Bishalgarh thanani Nilkamal amchaio. আমি তো, আমি আসলাম আমার বাড়ি। হ্যাঁ, আমি আর কইতাছে, আমি রেকার কাছে গেছি গা। রেকার কাছে গেছি গা, পরে আমার ছেলে কইতাছে, কয়, "মা, বদ্দার বাচ্চারা তো পাইতাছে না।" আমি কই, "কি হইছে?" কয়, "তারে বলে পাইতাছে না।" আমি কই, "তারে ক জলো দেখতো, নাকি হই দিরে টুরা লইয়া গেছে গা। এই দেখতো কো তারে।" কো, "মা, সবই ওই দিশা আসতো তারে।" আপনার কি হয়? আমার বোন পুতর ঘরে নাতি। তে আইছি, আইয়া দেখি ওই দিশা আসতেছে, তারা কেউ পাইছে না। কতক্ষণ পরে কেডা জানি ফোন করছে, ও জলো। তো জলের থেকে দুইটা আমি আনছি। বয়স কত বাচ্চা? 2.5 বছর। নাম কি আছিল? তার নাম কি তাই আসলো? বিবেক ঘোষ। বিবেক ঘোষ। বিবেক ঘোষ। কোন সময় থেকে, মানে? মানে কোন সময় থেকে? 8টার থেকে। সকাল 8টার থেকে। কোন স্কুলে পড়তো? ভর্তি হয়েছে না স্কুলে। না, না। 2 বছর 8 মাস। এই জায়গাটার নাম কি? এই জায়গাটা? এটা নীলকমল। বিশালগড়। আরে, দুটো বাচ্চা সকাল থেকে খুঁজে পাওয়া যাইতেছে না। এরপরে দিয়া শুনছে, এর জলের মধ্যে, আমরা সবাই দৌড়ে যেতে। এ বাচ্চা কোনো মতেই জলে যাইতে পারে না। নিশ্চয়ই কোনো লোক নিতে লইছে, এটা পারছে না সামলাইতে, এটা জলে ফালাই দিয়ে গেছে গা। ঠিক এরকমই হইব। বাড়ির থেকে কত দূরে গিয়ে পাওয়া গেছে? বাড়ির থেকে 300 মিটার, ও, 200 কিলোমিটার হইব বাড়ির থেকে। 200 মিটার, 200 মিটার। 200 মিটার দূরে পাওয়া গেছে। 200 মিটার দূরে। যে ছেলেটা পাওয়া গেছে, তার বয়স কত হইব? বয়স 2.5 বছর, 3 বছর হইব আর কি। ছোট্ট, কথাও কইতে পারে না ভালো করে। কি নাম এই জায়গাটা? এটা নীলকমল। একটা বাচ্চাকে নিয়ে এসছে। বাচ্চাটা খুব সম্ভবত, মানে ওরা যা হিস্ট্রি দিয়েছে, জলে ডুবে গেছিল। আনার পরে বাচ্চাটাকে দেখলাম যে বাচ্চাটাকে ম্যানেজমেন্ট করার সময় অনেক জল বেরোচ্ছে মুখ থেকে, নাক থেকে, সবিং হচ্ছিল। কন্ডিশন খুবই ক্রিটিক্যাল বাচ্চাটার, খুব সিরিয়াস কন্ডিশন ছিল। তো আমরা প্রাইমারি ম্যানেজমেন্ট করার পর খুব তড়িঘড়ি পেশেন্টটাকে হাপানিয়া হাসপাতালে রেফার করেছি। বর্তমানে কি বাচ্চাটা জীবিত আছে না? হ্যাঁ, বাচ্চাটা যখন এসছে তখন সবকিছু পেয়েছি, বাট খুবই ফিবল ছিল, পালসও খুব ফিবল ছিল, হার্ট সাউন্ডও খুবই ফিবল ছিল, কন্ডিশন খুবই ক্রিটিক্যাল বাচ্চাটার। Paithago Hapania sakham nokni saknainirok Bibekno thwikha hwnwi sakha. Abai patimungni koktwma mankha hwnkhe nukhungni borokni bisingo wnglaikha chirik mokorok. Patimungni kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uanamung tei kwmangmung. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. TR04F0221 marni khungsa malkhungo naitugwi mankha 27 carton phatar hani chuwak. Hatio aboni hatidor 90 lekhai wngnai hinwi sakha Ambassa thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Patimungno tei koktwmani bisingtwi borokni thani kaisa huijak koktwma sokaimani hwnwi paithago tangsalo phekmungni manwi khwnwi naitokmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Ambassa thanani police. Aswk TR04F0221 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha 27 carton phatar hani chuwak. Hatio aboni hatidor 90 lekhai wngnai hinwi sakha Ambassa thanani SI. Patimung Ambassa Town Hall gana amchaio. Abaigano patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. আজকে আমাদের কাছে একটা খবর আসে, গোয়েন্দা পার্টি আমাদের খবর দেয়, গোপন খবর দেয় যে TR04F0221 tata punch গাড়িতে ইলিগালি অনেকগুলো ফরেন লিকার নিয়ে যাচ্ছে। তাই আমরা এই গাড়িটিকে আমরা আটক করি টাউন হলের সামনে এবং তার সার্চ করার পরে দেখা যায় যে large amount of foreign liquor এটা থেকে আমরা পাই। তারপরে আমরা গাড়িটাকে ডিটেইন করি, ডিটেইন করে থানাতে নিয়ে আসি এবং যে ড্রাইভার, তার নাম হচ্ছে প্রদীপ রিয়াং, age 45, son of খর্জরাম রিয়াং অফ গঙ্গানগর। কত carton, sir? Total 27 carton, যার বাজার মূল্য হচ্ছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 90,000। মালগুলি কই নিয়ে যাচ্ছে? মালগুলি নিয়ে যাচ্ছিল গঙ্গানগর। Abo hai kheno sal phaikhe kaisa khe kaisa phekmungni manwi khwnwi manjak tongmani bai uanamungo klaijak hasteni lukurok. Patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Patimungno twiwi chetogwi naitokmungo ongkhorjak tabuk Ambassa thanani police. Ambassani simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Yakung yak khawi khoroksa bwrwi siklino butok khlaimani logi logi draino bokhorok suchonwi bokhorokni bwkhwnai silwi rwkha khoroksa netri. Khoroksa bo khorang tisayawi abono mobile bai khe video khlaiwi social media viral khlai rwkha amchaini lukurok. Patimung Udaipurni Khilpara Bangarpara amchaini koktwma. Tata Kalibarini patimungno tabukbo pogwi thangya kho hasteni lukurok. Tabukbo hasteni lukurokni khao mari tongkho Tata Kalibarini patimungni sundroma. Tata Kalibarini yagulo Montri Nogori Udaipurni Khilpara Bangarpara amchaini patimung haino hai hasteni lukurokno khiklaikha kotor kwmangmao. Yakung yak khawi khoroksa hamjwkno butok khlaimani logi logi draino bokhorok suchonwi bokhorokni bwkhwnai silwi rwkha khoroksa netri. Khoroksa bo khorang tisanai kwrwi. Kwrwi khoroksa bo mana khlainai. Ganao bachajak amchaini okra chakrarok chirikhogwi kapjak o bwrwi. Puila bwkhak phaising sikli de na kaijak de o bwrwi, abono twiwi kwrwi swrai swrai kaisa koktwma. Paithago koktwma sokpaikha khwnai siljaknai o bwrwi kaisa nukhungni hamjwk se hwnwi. Yaksi yagra kitingwi a hamjwkni mangpilino mobile bai khe video khlailaikha amchaini lukurok. Aboni yagulo social media o viral khlai rwkha video khlainairok. Social media o video no nukkheno uanama tei kwmangmao klaikha hasteni joto lukurok. ঘটনাটা হচ্ছে শাশুড়ি বউরে কাইজ্জা, এরপরে পাড়ার লোকে নিয়ে আমার রাস্তার ভিতরে নিয়ে পিলারের লগে বানছে, বাইন্দা জুতার মালা হইছে, কালি লাগাইছে। মঞ্জুরানী দাস, পুতুলরানী দাস, নিবেদিতা চন্দ, নন্দিতা চন্দ, বাপন বিবি, হামেদা খাতুন। আপনি এখন কি চান? আমি সুস্থ বিচার চাই। কোন জায়গায় হয়েছিল ঘটনাটা? ওই সামনে পিলারটার কাছে। কোন জায়গা? বাঙ্গারপাড়। Uanamasingcha o patimungni koktwma mankheno tangsalo Khilpara amchaio thangwi sogwikha Radhakishorpur Bidhan Sabhani Mohila Morchani adongjwk song. Butok khlaijaknai o hamjwk bai kok samani logi logi borokni nokni bororok bai kok sakha. Mohila Morchani adongjwk song patimungno twiwi Radhakishorpur 2 thanao khoroksani mungwi FIR khlaijakmani koktwma. Abo hai kheno paithago samung sitra khlainairokno dakti dakti arrest khlainani sanmungo Radhakishorpur 2 thanani OC bai malai kok salaikha Mohila Morchani adongjwk song. অ্যাকচুয়ালি কালকে রাত্রে আমার স্থানীয় নেতৃত্ব বাঙ্গারপাড় এরিয়া থেকে জানিয়েছিলেন যে ওখানে একটা ইনসিডেন্ট ঘটেছে, একটা গৃহবধূর উপর অত্যাচার করেছে কিছু মহিলা। তো আজকে আমরা ভিকটিমের বাড়িতে গিয়েছিলাম, ওনার সাথে কথা বলেছি এবং বলে জানতে পেরেছি যে কুখ্যাত, হ্যাঁ, বামফ্রন্ট সিপিএমের কিছু মহিলা ক্যাডার ওনার উপর অত্যাচার করেছেন। সেই বজরি বিবি, পুতুল রানী দাস, মঞ্জু দাস, ওনাকে অত্যাচার করেছেন, এমনকি ট্রিমার নিয়ে ওনার চুলও ছেঁটে দিতে গেছেন। তো আমরা ওনার থেকে সব, মানে, জেনে আমরা মহিলা থানায় এসেছি, আসামিকে যাতে অতি সত্বর গ্রেপ্তার করা হয়, কারণ আমাদের ত্রিপুরাতে যে একটা স্বচ্ছ বাতাবরণ চলছে, সেই শান্তির পরিবেশ যাতে বামফ্রন্ট এবং বাম গ্রেস যাতে নষ্ট না করতে পারে, এর জন্য আমরা মহিলা মোর্চা গর্জে উঠেছি এবং এখানে আমরা থানাতে এসেছি, ওসি সাহেবের সাথে, আইওর সাথে কথা বলেছি, যাতে এটা সুষ্ঠু বিচার করে, নিরপেক্ষ বিচার করে এবং আসামিদের অতি সত্বর, as early as possible যাতে গ্রেপ্তার করা হয়, এজন্য আমরা আবেদন রেখেছি। এবং নির্যাতিত মহিলা যতক্ষণ না সঠিক ন্যায় পাচ্ছে, আমরা মহিলা মোর্চা ততক্ষণ ওনার সাথ দিয়ে যাব। Abo hai kheno patimungno twi kwrak saktharmung naharjaknani bagwi Tangsal Diboro Gumoti hangkorni SP bai malaiwi kwrak khorang tisakha BJP Gumoti hangkorni achukphangjwk Sobita Nag. কে কেন্দ্র করে আমরা সঙ্গে সঙ্গে আমাদের নজরে আসার সঙ্গে সঙ্গে আমরা কিন্তু সেটা প্রশাসনের হস্তক্ষেপ করেছিলাম, আমরা সঙ্গে সঙ্গে সেটা যোগাযোগ করেছি। কিন্তু বিরোধী দল, সেখানে কংগ্রেস বলুন, সিপিএম বলুন, এই পরিস্থিতিটাকে আরো বেশি, মানে একটা বাজে একটা পরিস্থিতি নিয়ে যাওয়ার জন্য একটা ক্রমাগত প্রচেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছে। তো আমরা সেটা আমরা কোনোভাবেই বরদাস্ত করি না, কারণ আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি যখনই আমাদের নজরে এই ধরনের ঘটনা এসছে, আমরা কিন্তু সেটা ইয়ে করছি। কিন্তু তারা চাইছে সরকারের বদনাম করতে, পার্টির বদনাম করতে। কিন্তু আমাদের সরকার, আমি আগেও বলেছি, এখনো বলছি, আমাদের প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা, মাননীয় মহোদয়, মুখ্যমন্ত্রী আমাদের, উনি কিন্তু এই ধরনের ঘটনা কোনোভাবেই বরদাস্ত করেন না, আমরাও করি না। ঠিক আছে? Patimungno twi police koktwma manmani yagulo under section 127/176 tei 351/3 BNS kenongo naharjakha FIR hwnwi sakha Gumoti hangkorni SP Kiran Kumar K. जैसे कि आप जानते हैं, कल सोशल मीडिया में एक वीडियो वायरल हुआ, जहाँ पे एक महिला पे अत्याचार हो रहा था। तो हम लोग तुरंत उसको केस लिया है, RK Pur women PS में केस रजिस्टर हुआ है अंडर सेक्शन 127, 117, 76, 351 और 3 बीएनएस का सेक्शंस में लिया है और इसमें तीन अक्यूज्ड का नाम भी मिला है हम लोगों को। तो हम लोग तुरंत एक टीम बनाए हैं under the leadership of SDPO Udaipur और ओसी RK पुर वुमेन पीएस। उनको इमीडिएटली हम लोगों ने अरेस्ट के लिए डायरेक्शन दिया है। इसमें स्ट्रिक्ट एक्शन होगा, जो भी होगा, इमीडिएटली हम लोग तुरंत बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन लेंगे। बिल्कुल टॉलरेट नहीं करेंगे ऐसे incidents. Sir, Friday को ये घटना घटी, इसके बाद 48 आवर्स के बाद जब पहले त्रिपुरा पब्लिक ओपिनियन हमारे चैनल में ये न्यूज़ ब्रेक हुआ, इसके बाद पुलिस को पता चला कि कुछ ऐसा इंसिडेंट हुआ, लेकिन शुक्रवार, फ्राइडे को ही महिला पीएस आरके पुर स्पॉट में गया, लेकिन उन्होंने बोला कि कोई कंप्लेन नहीं कर रहा है, इसलिए कोई मामला उन्होंने नहीं लिया। लेकिन इतना बड़ा घटना घटी, इसमें जो आरके पुर वुमेन पीएस है, उनको बताया नहीं, जो जनरल पुलिस है, जो मेन पुलिस है, वो जानता ही नहीं, एसडीपीओ को भी पता ही नहीं ऐसा कुछ घटना हुआ, ओसी को पता ही नहीं ऐसा कुछ घटना हुआ। ऐसा क्यों सर? जहाँ पे महिला पीएस को, वुमेन पीएस को पूरा घटना मालूम था। ठीक है, डीएवी सेक्शन का लोग को भी इस बारे में मालूम है। एसबी और डीएवी जो लोग हैं। तो ये आप लोग, अभी मुझे भी पहली बार इन्फॉर्मेशन मिल रहा है। अभी मैं हमारा एडिशनल एसपी का नेतृत्व में एक इंक्वायरी ऑर्डर करता हूँ। अगर इसमें किसी का भी दोष आ रहा है तो तुरंत एक्शन लूँगा। सर, निमेश दत्त नाम का एक लोग भी है प्रथम। तो उसका इसमें इन्वेस्टिगेशन में जो जो आएंगे हम लोग सभी को वीडियो हम एग्जामिन करेंगे, जिसमें जो जो इन्वॉल्व है हम लोग एक्शन वीडियो में है। हाँ। ये जो वीडियो फुटेज में पूरा दिख रहा था कि उनके ऊपर ये जो जितना जो टॉर्चर हो रहा था, इतना बड़ा घटना, इसको पुलिस को अगर पता नहीं होगा तो ये एक फेल्योर नहीं है पुलिस का? अगर हम लोग इंक्वायरी करेंगे, अगर सचमुच ऐसा हमारा पुलिस कोई लापरवाही है तो हम लोग तुरंत एक्शन लेंगे। और इमीडिएट जो प्रेजेंट, मीनवाइल हम लोग देख रहे हैं कि उदयपुर में और इस पूरा सब डिवीजन में जो ड्रग्स के बारे में जो उसको ने पहले बोला, मीडिया जो मैन है, बोला कि ये इदानीं बहुत इंक्रीज हो रहा है ये। तो इसमें सर आप भी यहाँ पे नया आए हैं सर, तो हमको क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम? हमारा पहला प्रायोरिटी, मैं पहले दिन बोला कि हमारा जो honourable CM sir का विजन है, जो नशा मुक्त त्रिपुरा, इसी के डायरेक्शन में हम लोग काम करेंगे। और नशा मुक्त के लिए हम लोग बहुत ही स्ट्रिक्ट एक्शन लेंगे और इसके लिए भी हम लोग भी डीआईबी को स्ट्रेंथन करके इंफॉर्मेशन ले रहे हैं, तुरंत हम लोग एक्शन करेंगे और आने वाले दिन में और भी अच्छा तरह से पूरा गोमती डिस्ट्रिक्ट में नशा मुक्त करने का कोशिश करेंगे। Thank you, sir. Paithak koktwma swijakmani jora tei khorokthamni bisingo patimungo khoroknwi borokno arrest khlaikha police. Tei khoroksanobo arrest khlainani bagwi habao ongkhorjak tabuk Rani Kishorepur Bwrwi thanani police rok. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Montri Ratan Lal Nath ni yakromwi phiyogwi rijakha kaisuku 132 KV transmission line no HTLS conductor swnamnani bagwi holongthai. Pandao Montri Ratan Lal Nath no karibo manjakha MLA Ratan Chakraborty, TSECL ni Managing Director Biswajit Basu, General Manager Ranjan Debbarma no khobwi kubun ojamarok. এই অনুষ্ঠানটিকে একটি অন্য মাত্রায় পৌঁছে দিয়েছে। ধন্যবাদ সবাইকে। Bojongnagar 132 KV transmission line no khobwi bebagwi kaisuku 132 KV transmission line no HTLS conductor bai khe reconductoring khlainani bagwi swkangni simino haste chwngpherang berengni naharmung tongmani. Phiyaba swkango kaham khe uansukmung naharwi mainani bagwi mukthango tubui manliya abono chwngpherang bedek. Paithago Ratan Lal Nath ni yago chwngpherang bedek yapharjakmani yagulo chwngpherang bedekni o naharmungno mukthang khlainani bagwi chaitokmung naharmani Montri Ratan Lal Nath. Montri Ratan Lal Nath ni o saktharmung baino tangsalo phiyogwi rwjakha kaisuku 132 KV transmission line no HTLS conductor swnamnani bagwi holongthai. Holongthaino phiyogwi rwkha hasteni chwngpherang Montri Ratan Lal Nath. Pandao Montri Ratan Lal Nath no karibo manjakha MLA Ratan Chakraborty, TSECL ni Managing Director Biswajit Basu, General Manager Ranjan Debbarma no khobwi kubun ojamarok. Pandao kok sanani thangwi Montri Ratan Lal Nath sakha, gas manthokyani bagwi phainai salo tongla gas bai cholinai malkhung. Pherang baino choliwi tabuk rel tei borok rwkanai malkhung. Satongo samung phwnangwi chwngpherang swnamnani bagwi PM Surya Ghar scheme chol khlaikha hapang hwnwi. এই যে 986 কিলোমিটারের মধ্যে আমরা নটা লাইনকে চিহ্নিত করেছি। এই নটা লাইন চিহ্নিত করেছি, যার এই নটা লাইনের মধ্যে 165 কিলোমিটার আছে। এটা পুরনো সিস্টেমে আছে। এটাকে যদি মডার্ন না করি, আধুনিক না করি, এবং তাহলে আগামী যে এই যে দিন দিন বিদ্যুৎ চাহিদা বাড়ছে, এটা লোড সহ্য করতে পারবে না। এই 132 হাইয়েস্ট পাওয়ার। তো এই জন্য এটাকে, এটা যেন লোড সহ্য করতে পারে, সেই জন্য আমরা একটা নতুন সিস্টেমে হাই টেম্পারেচার লো স্যাগ বলে একটা টেকনিক্যাল ওয়ার্ড, এটাকে আমরা করছি। অর্থাৎ এই তারটাকে পাল্টিয়ে অন্য তার, শক্ত তার লাগিয়ে দিচ্ছি, যাতে 10 বছর পর্যন্ত এই যে যা চাহিদা, এটা বহন করার জন্য তার ক্ষমতা থাকে। এই জন্য কেন্দ্রীয় সরকার 126 কোটি 33 লক্ষ টাকা দিয়েছে। এই নটা লাইন হলো সূর্যমণিনগর থেকে সূর্যনগর আইসিটিএস, বোজ্জংনগর থেকে সূর্যনগর আইসিটিএস, সূর্যমণিনগর থেকে বোজ্জংনগর, পিকে বাড়ি থেকে পিকে বাড়ি আইসিটিএস, আমবাসা থেকে পিকে বাড়ি আইসিটিএস ভায়া মনু, পিকে বাড়ি থেকে কুমারঘাট পাওয়ার গ্রিড, রুকিয়া থেকে উদয়পুর, আমবাসা থেকে কমলপুর, রবীন্দ্রনগর থেকে মনোহরচক, নিপকো। এই জায়গাগুলিকে যাতে আরও শক্তপোক্ত করতে পারি, এই জন্য ব্যবস্থা নেওয়া হয়েছে। তো আমরা এটা করছি যাতে এটার জন্য আজকে, এবং এখান থেকেই কাজ শুরু হবে এবং এই নটা লাইন আগামী 1 বছরের মধ্যে আমরা পর্যায়ক্রমে কমপ্লিট করব। এটি হলো মূল কাজ, যাতে নিরবচ্ছিন্ন একটা জাতীয় সড়ক যেমন যত ভালো হবে, মসৃণ গতি থাকবে গাড়ির, এটাও যখন যদি হাই পাওয়ার লাইনটা যদি যত বেশি মজবুত হবে, তত বিদ্যুৎ ফ্রিলি মুভ করবে। Kaichukuni line 165 kilometer logo. Swkangni kwcham line no swlaimung tubuya hwnkhe phaini salo kotor jwngjalo klainai. Aboni bagwi o kaichuku line no reconductoring khlainani bagwi hakotor hapang rang rohorkha 126 crore 33 lakh hwnwibo sakha Montri Ratan Lal Nath. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Chuwak nwngwi malkhung chalokmani yagulo buini tei kaisa malkhungno khobwi khoroksa bike chaloknaino thutai rikha Montri Bikash Debbarmani OSD Arindam Das. Patimungno twi koktisal horo swrapsani bagwi amang chimang chalainani nangkha Bhagaban Thakur Chomunini lukurok. Hapangni khoroksa kuchuk ojama eba TCS officer bahai khe totra jora chuwak nungmani yagulo laharo ongkhorwi koktisal horo Rajakhor Agulini kwcharo ur bati rwkha Montri Bikash Debbarmani OSD Arindam Das. Nai naidi o mangpili. Malkhung chaloknani to hakchalni kok, buini malkhungno thutaimani yagulo malkhungni suda ongkhornani rwngliya Agartala Jogendra Nagar amchaini TCS officer Arindam Das. Arindam Das Tribal Welfare Minister Montri Bikash Debbarmani OSD. Arindam Das hapangni khoroksa kuchuk ojama simiya, kaisa departmentni montrini OSD. Bahai khe chuwak nungmani yagulo lamao malkhung twiwi lukurokno jwngjalo khiklaikha a TCS officer. Abono nugwi yaksi surwi mwnwi laikha amchaini joto lukurok. Patimung koktisal horo Agartala Bhagaban Thakur Chomoni amchaio. Buini tei kaisa malkhungno thutaimani logi logi khoroksa bike chaloknaino thutai rwmani bai sago dukhu mankha bike chaloknai. Aboni yagulo chuwak kephek Arindam Dasno kasui naroklaikha amchaini lukurok. আপনার বাসা কোন জায়গায়? যোগেন্দ্রনগর। এখানে কি করতে এসেছিলেন? আপনি কিভাবে বাড়ি লাগাইছেন এই জায়গাতে? না, না, ইয়ে করতে গিয়ে, গাড়ি সাইড করতে গিয়ে, গাড়ি লেগে গেছে গা। আচ্ছা। আপনি কি ভালো অবস্থা আছেন? গাড়িটা সাইড করতে। গাড়িটা সাইড করতে। আপনি কি ভালো অবস্থা আছেন? গাড়িটা একটু সাইড করতে দিবেন আমারে। 100 বার। আপনি কি ভালো অবস্থা নাকি ড্রিঙ্কিং অবস্থা? কথা কমু, গাড়িটা একটু সাইড করতে। Paithago police no koktwma rohorwi police rokni yago yapharwi rohorkha bono amchaini lukurok. Patimungno tei koktisal horo swrapsani bagwi amang chimang chalainani nangkha Bhagaban Thakur Chomoni. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Chini bwkhao tamo tamo tong saidiman, jolima, naislema, naimanya wngma, khamrema, butharna muchungma, buinino sakni khlai nanani muchungma, akorok, abo twirokno khibiya sak. Jeswk phano suridi sandi, kabui hopung sapung sandi manglak. Swngcharni mol painai kha, wansugwi norok naijasidi. O takhukrok, bukhukrok, phaibaidi, kha kiphildi. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition, jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Leklamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai bara nogo khachijak khe mankha Udaipur Netaji Subhas College o poriwi tongnai bisi 14 umorni khoroksa siklini mangkwthwi. Bini mung Chesai Mok, Khokon Deni nogo bara tongo. Thinai o sikli patimung Udaipur Police Line Netaji Poli amchaio. Rangsalkhungo bisi 2 tei tal 5 umorni khoroksa chwrai haino hai pukhirini twio kwlwgwi thwikha. Bini mung Bibek Ghosh, patimung Bishalgarh thanani Nilkamal amchaio. Puila o chwraino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Hapania sakham nogo. TR04F0221 mardi khungsa malkhungo naitugwi mankha 27 carton phatar hani chuwak. Hatio aboni hatidor 90 lekhai wngnai hwnwi sakha Ambassa thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Yakung yak khawi khoroksa bwrwi siklino butok khlaimani logi logi draino bokhorok suchonwi bokhorokni bwkhwnai silwi rwkha khoroksa netri. Khoroksa bo khorang tisayawi abono mobile bai khe video khlaiwi social media viral khlai rwkha amchaini lukurok. Patimung Udaipurni Khilpara Bangarpara amchaini koktwma. Tangsalo Montri Ratan Lal Nath ni yakrumwi phiyogwi rijakha kaisuku 132 KV transmission line no HTLS conductor swnamnani bagwi holongthai. Pandao Montri Ratan Lal Nath no karibo manjakha MLA Ratan Chakraborty, TSECL ni Managing Director Biswajit Bosu, General Manager Ranjan Debbarma no khobwi kubun ojamarok. Chuwak nwngwi malkhung chalokmani yagulo buini tei kaisa malkhungno khobwi khoroksa bike chaloknaino thutai rikha Montri Bikash Debbarmani OSD Arindam Das. Patimungno twi koktwi sal horo swrapsani bagwi amang chimang chalainani nangkha Bhagaban Thakur Chomunini lukurok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo MP Rajib Bhattacharjee ni manjakmungo BJP tangnogo State Award Ceremony panda khlaijakha. A salo bini logio manjakha BJP bodolni tei kubun adongrok. O salo puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanwi lamsogwi naharjakha. Chati kwthar mwswkmani yagulo national song rwchabwi pandano chwngsawi rwjakha. A salni pandao kok sanani thangwi MP Rajib Bhattacharjee sakha, o salo APJ Abdul Kalam sarta bai kwrwngjak minority rokno borom yapharmani panda khlaijakha hwnwi. Abono karwibo a salo kok sanani thangwi MP Narendra Modi ni Sabka Saath Sabka Vikas no rwgwibo sajakha koklam. ইতিমধ্যে আমাদের ভারতীয় জনতা party minority সেলের উদ্যোগে সর্বভারতীয় ক্ষেত্রে যারা মাইনরিটি অংশের মানুষ রয়েছে, তাদের start up India, এটা, এই স্টার্ট আপ ইন্ডিয়াতে কারা কারা পার্টিসিপেশন করেছে এবং ভালো এন্টারপ্রেনার যারা হয়েছে, তাদেরকে সম্মানিত করার জন্য সারা ভারতবর্ষেই একটা, এই এপিজে আব্দুল কালাম স্টার্ট আপ ইন্ডিয়ার একটা শুভ সূচনা হয়েছিল গত 15 জুলাই থেকে আহ্বান করা হয়েছিল ভারতীয় জনতা পার্টির জনজাতি মোর্চার, মাইনরিটি মোর্চার তরফ থেকে। তো আমাদের এই রাজ্যেও অসংখ্য যারা স্টার্ট আপ ইন্ডিয়ার মাধ্যমে আমাদের যারা নূতন করে মাইনরিটি অংশের মানুষ যারা বিজনেসের সঙ্গে এন্টারপ্রেনার হয়েছেন, সংযুক্ত হয়েছেন, তো তাদের সমস্ত কিছু বায়োডাটা পাঠানোর পর আমাদের সর্বভারতীয় ক্ষেত্রে সেখানে সেগুলি নির্বাচিত হয় এবং সেখানে দেখা যায় যে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের একজন এন্টারপ্রেনারকে সেখানে সম্মানিত করা হয়েছে এবং যারা পার্টিসিপেট করেছে তাদেরকে সার্টিফিকেট প্রদান করা হয়েছে। তো তারই অঙ্গ হিসাবে আজকে আমরা আমাদের মাইনরিটি মোর্চার তরফ থেকে আমাদের যারা এন্টারপ্রেনার এবং যারা এই স্টার্ট আপ ইন্ডিয়ার সঙ্গে, এপিজে আব্দুল কালাম স্টার্ট আপ ইন্ডিয়ার সঙ্গে যারা সংযুক্ত হয়েছেন, তাদেরকে সম্মান জানানোর জন্যই আজকে একটি বিশেষ অনুষ্ঠানের আয়োজন করা হয়েছে। স্টার্ট আপকে আরো কাজে লাগিয়ে, মানে, কি বলবেন যারা এখনো এই ধরনের কাজে আসেনি বা যারা স্টার্ট আপ করে আরো আগামী দিনে উন্নতি করবে? না, দেখুন, আমাদের দেশে যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির নেতৃত্বে একটা নূতন ভারতের সূচনা হয়েছে। সেখানে আমরা এক ভারত শ্রেষ্ঠ ভারত, বিকশিত ভারতের কথা মোদিজি বলছেন, এবং এই বিকশিত ভারতের ক্ষেত্রে আমরা যদি দেখি, তাহলে সেখানে আমাদের কোনো জাতি বা সম্প্রদায়কে, সম্প্রদায়ে বিভক্ত নয়। আমাদের মোদিজি বলছেন, "সবকা সাথ, সবকা বিকাশ আর সবকা বিশ্বাস" নিয়ে আমাদের সরকার পরিচালিত হচ্ছে। সেখানে মাইনরিটি, মুসলিম হোক, খ্রিস্টান হোক, হিন্দু হোক, বৌদ্ধ হোক, পার্সি হোক, যে কোনো ধর্মের মানুষ, সেখানে এই ভারতবর্ষে তার অধিকার রয়েছে এবং সেখানে তার ব্যবসার ক্ষেত্রেই হোক বা উন্নয়নের ক্ষেত্রে, আর এই বিকশিত ভারতের ক্ষেত্রে তাদের অংশীদারিত্ব প্রয়োজন পড়বে। আর সেই দিকেই লক্ষ্য রেখে আমাদের ভারতবর্ষের সরকার, আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি সেই দিশা নিয়ে কাজ করছেন। আর তাতে মানুষ এবং সমস্ত অংশের মানুষ, সেখানে মুসলিম হোক, খ্রিস্টান হোক, হিন্দু হোক, বৌদ্ধ হোক, সমস্ত সম্প্রদায় জাতির মানুষ একত্রিত হয়ে ভারতের বিকশিত সংকল্প যাত্রায় এগিয়ে এসছে। আর এই সবকা সাথ সবকা বিকাশের যে স্লোগান, সেটা বাস্তবায়িত হতে আমরা দেখতে পাচ্ছি। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Laijanai 2022 bisio amjokmung rwjakmani result saklaijakya swkangno STGT ni kwtal 700 post vacancy saklaijakmani no khaphurjakya wngwi tangsalo haino hai siksa bomon bwskango khatumani phunuklaikha STGT candidate rok. Patimungno rwgwi candidate rokni bisingo nukjakha dal bidal swngmung tei tungphlamung. Waisaya wainiya waire waino 2022 bisio STGT amjokmung rwnai candidate rok result saklaijaknani bagwi sanlaimung tisai phaimani. Phiyaba borokni phaising mokol rwliya haste hapang. Paithago laithanai kisaswk sal swkang kaisa notice ongkhormani STGT amjokmungni bisingtwi kwtal 700 teacher requirement twlangjaknai hinwi. Abo hai notice ongkhormani yagulo candidate rokni bisingo nukjakha tungphlamung. Tamoni hinmale waire wai result saklaijaknani bagwi candidate rok hasteni montri okra bai malaimani logi logi sanlaimung tisawi tongo. Phiyaba mungsa saktharmung naharjakliya. Aboni logi logi 2022 bisio STGT amjokmung rwjakmani nobo tabuk phano cancel khlai rwjakya kho. Phiyaba haste hapang bahai khe kwcham requirement twlangya eba result saklaiwino kwtal 700 post ni bill pass khlaiwi rwkha, abono twiwi tungphlajak tei nukjakha dal bidal swngmung candidate rokni bisingo. 2022 ni September 11 tarikh porikha rimani, tak boni result bo rimiya, recruit bo khaimiya, ha? Chwng tai bo koi bosor nasing sinai? 3 bosor ni upor lai thangkha, ha? Tabuk tei se kwtal exam tang bagwi se borok cabinet o pass kha khe 700 post tang tabuk kwtal exam tang 700 post. Agini process no complete khaiwi baki ni exam tangnai borabo rules saimiya da, ha? Hingke aswk chwng 3 bosor je jibon nosto wngmani, chwng je pori pass khaimani, sirom tam value tongsi? What we have profit, we qualify already in 2022. Already in 2022, on September, 11 September, already the exam has been conducted by KRBT, but still the result has not published. Why? Well, I am asking to the government. Still, we're waiting for the 3 years, but still not getting the result. Then what is the profit? Huh? Sri tamo lab tongnai? Tamo new exam. Now government already decided that the only in cabinet only passed the 700 posts. Now they will be publish the notification for the new exam. Why? We have already exam given in 2022. Why we should give again the exam? Omo ni sin kaisa tini omo chwng phaimani karon kha, chwng bari bari phaimani akai kha, mane lasi kha. Tamoni bo result rimiya. The government is not good. They are teaching us. Why? Government should be understand all these things. 3 years already gone, but still not getting the result. Why? What is the reason? Why government has not given the result? অনেকবার আমরা দেখা করছি সিএম স্যারের সাথে সঙ্গে এবং টিআরবিতে অনেক বারবার আসা, আমরা অনেক বারবার আসা দেখা করছি ডাইরেক্টর স্যারের সাথে, কিন্তু আমরা এখনো কোনো রেজাল্ট পাইনি। আমরা লজ্জা লাগে টিআরবিতে আসা, হ্যাঁ, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী স্যারের সঙ্গে দেখা, ওর বাসভবনে যাওয়া, আমরা লজ্জা লাগে। কারণ রেজাল্টের জন্য আমরা অনেক 3 বছর ডিমান্ড করছি, কিন্তু এখনো আমরা রেজাল্ট পাইনি। কেন? কেন এরকম গভর্নমেন্ট আমরা উপরে কেন এত প্রতারণা করছে? হ্যাঁ? আমরা অলরেডি এক্সাম দিয়েছে, এখন পর্যন্ত রেজাল্ট পাইনি। এবং আমাদের যারা, এখন যারা নিয়োগ প্রক্রিয়া এখনো হচ্ছে না, এখন গভর্নমেন্ট অলরেডি ক্যাবিনেটে বিল পাস করেছিল যে এখন আবার নতুন এক্সাম নিব 700 পোস্ট মতো। কেন আমরা দিব 700 পোস্ট এখন নতুন পরীক্ষা? আমরা এখনো রেজাল্ট দেওয়া হয়নি, 2022-তে এখনো প্রসেস কমপ্লিট হয়নি। আর কেন আমরা এখন আবার নতুন করে কেন এক্সাম দিব? এটা তো বাতিলও করেনি। হ্যাঁ, এখন এটা বাতিলও করেনি। তা গভর্নমেন্ট তো এটা লজ্জা থাকা দরকার, এটা লজ্জা দরকার। এখনো গভর্নমেন্ট রেজাল্ট দিতে পারেনি, এখন রেজাল্ট দিতে পারেনি এখনো গভর্নমেন্ট। তো আজকে প্রতিনিয়ত আসছি, আজকে নতুন না, বিগত 3 বছর ধরেই আমরা টিআরবিটিতে আসছি এবং আমরা প্রতিনিয়তই আমাদের মুখ্যমন্ত্রী, বিভিন্ন মন্ত্রী মহোদয়ের কাছে আমরা বারবার 2022 সালে যে আমরা এসটিজিটি এক্সামটা দিয়েছি, সেটার বিষয় নিয়ে আমরা বারবারই আসছি, কিন্তু প্রতিনিয়তই আমরা মানে অসহায় হয়ে এখান থেকে ফিরে যাচ্ছি, কারণ আমাদের কাছে কোনো সঠিক বার্তা নেই। বিগত 3 বছর ধরে আমরা বারে বারে এখানে আসি এটাই জানার জন্য যে আমাদের কবে রেজাল্টটা দেওয়া হবে, আমাদের কবে নিয়োগ করা হবে, কিন্তু আমরা কোনো সঠিক কথাবার্তা ওদের কাছ থেকে পাচ্ছি না। একটা সময় আমাদের বলেছিল যে আমরা আশাবাদী হয়েছিলাম তখন তাদের কথা শুনে যে যাই হবে একটা ভালো চিন্তাধারা হবে, কিন্তু এখন দেখছি আমাদের যে 2022 সালে যে পরীক্ষাটা হয়েছিল সেপ্টেম্বর মাসে, সেই পরীক্ষাটা 3 বছর অতিক্রান্ত হয়ে যাওয়ার পরেও তারা নতুন করে 700 মানে পোস্ট নেবে বলেছে কিছুদিন আগে। কিন্তু কি করে হয় সেটা? আমাদের 2022 সালে যে এক্সামটা হয়েছে, সেই এক্সামের না তো রেজাল্ট, না তো কোনো এটার বিষয়ে কোনো আলোচনা, না তো কোনো কথা। এই কথাটা অব্যাহত রেখে নতুন করে কিভাবে তারা নোটিফিকেশন মানে দিতে পারে? এবং আমরা যারা একবার পরীক্ষা দিয়ে পাস করেছি, আমরা কি দ্বিতীয়বার সেভাবে মানে পরীক্ষায় বসবো আবার? কেন আমরা বসবো? আমাদের প্রশ্ন যে আমরা কেন দ্বিতীয়বার পরীক্ষার বসবো? তারপরে আমাদের আরেকটা প্রশ্ন হলো যে আমরা যে নিউ, মানে ওল্ড সিলেবাসে আমরা পরীক্ষা দিয়েছি, ওল্ড সিলেবাসে পরীক্ষা দিয়ে আমরা পাস করেছি, এখন নতুন, মানে নিউ সিলেবাস হয়েছে। A patimungno rwgwi tangsalo haino hai Shiksha Bhavan bwskango khatumani phunuklaikha STGT candidate rok. Patimungno rwgwi haste hapang tabuk tamo saktharmung naharno abo naisinglaijak candidate rokno khobwi hasteni lukurok. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Haino hai TR01 BJ 0536 marini khungsa malkhung tei khungsa scooty malkhung thudalaimani bai sago dukhu mankha. Scooty malkhung sonai patimung RK Nagar, Nobochandra Chomoni amchaio paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha GB sakham nogo. Sal phaikha hwnkhe kaisa khe kaisa thaio lahar patimung patimani nukjago, abo hai kheno tangsalo TR01 BJ 0536 marini khungsa malkhung tei khungsa scooty malkhung thudalaimani bai sago dukhu mankha scooty malkhung sonai. Patimung RK Nagar Nobochandra Chomoni amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha hachingo speed wngwi TR01 BJ 0536 marini khungsa malkhungo thudai rwphaio hwnwi. Abai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorkha fire service ni adongrokno. Paithago fire service ni adongrok phai sago dukhu mannaino twlangjakha GB sakham nogo. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi srapsa rokni bagwi nukjakha phla kaphla. जी, मैं बोलता। हाँ, बोल रही। मैं स्कूल से अभी आ रहा था, मैं प्राइवेट स्कूल का हूँ। मैं साइड से आ रहा था, मेरे को होली क्रॉस जाना था। मैं आराम से आ रहा था, तो ये दो लड़का वहाँ से आया, तो वो बालू का साइड में वो लोग टर्निंग लिया, तो उसमें उन लोग का स्लिप हो गया। आप देख सकते हो वहाँ पे अभी भी वो लोग का टायर का स्लिप हो रहा है। तो मैं यहाँ से आते वो लोग का स्पीड का गाड़ी जो आके गाड़ी वो लोग का साइड मेरा बोनट में लगा। तो उसके बाद मैं भी यहाँ जहाँ पे मेरे को उसने टक्कर मारा, वहीं पे मैं ब्रेक मारा। तब जाके अभी गांव का लोग ने बोला, तो मैंने यहाँ पे ब्रेक, यहाँ पे साइड किया गाड़ी फायर ब्रिगेड के लिए। आपका नाम? मेरा श्री। वो बाइक कहाँ से आ रहा था? ये स्कूटी यहाँ से आ रहा था दोनों। और गांव का लोग बोल रहे हैं कि वो सिगरेट पी के, वहाँ पे डांस करके सिगरेट पी के अभी ये गाड़ी स्पीड में लेके आया। पूरा वो सिगरेट फूक के गाड़ी यहाँ पे स्पीड से भगाया। अब आपका गाड़ी के पास साथ टक्कर दिया है? हाँ, मेरा वो साइड में टक्कर मारा। তো আমি ঠিক দেখছি না, আমি দোকানে তারারে দেখছি। আচ্ছা। ও সাইকেল স্পিডে আসলো। কিন্তু দেখা যায় একজন ছেলে পিছনে বইনা না সিগারেট খাইছে না, খাইছিল আর কি। হে ফালে যেটা নাচ আইতেছিল। আচ্ছা। কোন দিকের থেকে আইতেছিল? তারা আইতেছিল এদিকে বণিকা চৌমুহনী সাইড থেকে আইতেছিল। আচ্ছা। কোন জায়গাতে আইছিল? হেলমেট তো তারার লগে নাই। আচ্ছা। এরপরে আমি তো আর দেখলাম না, আমি এখানে বয়ে রইছিলাম দোকানে, আমি তো আর দেখলাম না। আর এন এরপরে অ্যাক্সিডেন্ট হচ্ছে বলতে শোনা গেছে যে একটা আওয়াজ হচ্ছে। এরপরে লোকজন দেখছে, চিল্লাচিল্লি করছে, তাহলে আমিও লগে লগে দৌড়ে আসছি, কিন্তু অ্যাক্সিডেন্ট আমি দেখলাম না। তো এটা, এই জায়গাটার নাম কি? এই জায়গাটার নাম হচ্ছে মহিষমারা পাড়া। আর এটা কোনখানে রাস্তাটা বাইরে? হ্যাঁ? এদিকে রাস্তাটা কোনখানে যায়? এটা আপনার রাজসন্তাই, কিসং পাতনি, তোমার অবিচরণ, অনেক বিভিন্ন রকম জায়গা যাওয়া যায়। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Haino hai Kailasahar online delivery songstha ni mobile phone tei laptop khokmani patimungo kwrwngjak mastermind no arrest khlaikha Kailasahar thanani police, bini mung Jayanta Debnath. Laijani 19 salmario Kailasahar thanao FIR khlaijakha. Paithago patimungno twi chaitugwi naitukmani yagulo Chitrongo mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha police, bini yago naitugwi mankha khogwi twlangjakmani manwi khwnwi. Paithago bono kok swngphirmani yagulo sawi mankha mastermind ni mung. Patimungno twi chaitugwi naitukmani yagulo koktisal hor kuthugo Jayanta Debnath no arrest khlaikha police. Patimungno twi kok swngphirmani yagulo sak baithangno gosiwi rikha. A manwi khwnwirok thansa khlaiwi khogo hwnwi borok. Tangsalo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha police. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. 19 তারিখ আমাদের থানাতে একটা এফআইআর হয়, যার মূলে দেখা গেছে যে ওইখানে একটা যে ডেলিভারি কোম্পানি আছে, ওইখান থেকে মোবাইল চুরি হয়েছে। এফআইআর হওয়ার পরে আমরা চিত্রাঙ্গন সরকার নামে একজন যে ইনভলভ ছিল, ওনাকে অ্যারেস্ট করি, ওনার কাছ থেকে মোবাইল আমরা রিকভারি করি। এবং ওই এফআইআর মধ্যে আরেকজনের নাম ছিল, যিনি জয়ন্ত দেবনাথ, যিনি সর্টারের কাজ করেন, উনি ধর্মনগর অফিসে থেকে কাজটা করেন। তখন আমরা তদন্ত করে জানতে পারি এবং এফআইআরে উল্লেখ ছিল যে চিত্রাঙ্গন সরকার যে মোবাইল চুরি করতো বা বিভিন্ন কাজের সঙ্গে জড়িত ছিল, মোবাইল চুরি, ল্যাপটপ চুরি, ডিউরিং ট্রান্সপোর্টেশন। চিত্রাঙ্গন সরকারের কাজটা ছিল শুধু লোডিং আনলোডিং করা। আর চিত্রাঙ্গন সরকারকে সাহায্য করতে একজন জয়ন্ত নাথ, যিনি ধর্মনগর অফিসে বসে, বাড়িও ধর্মনগর, উনি বলে দিতেন যে কোন গাড়ির মধ্যে, কোন প্যাকেটের মধ্যে ভ্যালুয়েবল জিনিসগুলি আছে, like mobile phone, laptop, headphone, সেই অনুযায়ী চিত্রাঙ্গ সরকার ওই জিনিসগুলিকে সাইড করতো বা চুরি করে নিয়ে যেত। আমরা ওই দিনই চিত্রাঙ্গ সরকারকে যখন অ্যারেস্ট করি, চিত্রাঙ্গ সরকার আমাদেরকে বেশ কিছু তথ্য দিয়েছে এবং গতকালকে রাত্রে আমরা তদন্ত করে তথ্যগুলি প্রমাণ পাওয়ার জন্য গতকালকে রাত্রে আমরা জয়ন্ত দেবনাথকে ধর্মনগর থেকে আমরা অ্যারেস্ট করি। প্রাথমিক তদন্ত তো আমরা অনেক কিছু পেয়েছি, তারপর অনেক জয়ন্ত দেবনাথ অনেক কিছু আমাদের বলেছে যেগুলি আন্ডার ভেরিফিকেশন। আর আজকে আমরা জয়ন্ত দেবনাথকে কোর্টে প্রডিউস করব পুলিশ রিমান্ডে। Kailasahar ni simi Uttom Deb ni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Transport Department o deputation yapharlaikha Tripura Auto Rickshaw Workers Union ni adongrok. Asolo deputation rwmani jorao manjakha Omol Chakraborty. Asolo kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi Tripura Auto Rickshaw Workers Union ni ojama Omol Chakraborty sakha, laithanai 2018 bisio jephru tabukni haphang phaikha, aphuruni simi Tripura Auto Rickshaw Workers Union twiwi thungjagwi tongkha dalbidal berem twiwi. Waisaba sao meter thepanani nangnai, waisa kheba auto malkhung pink colour ni khlainani nangnai hwnwi. A patimungrokno kha phurjakya wngmani bai tangsalo Transport Department ni thani deputation yapharlaikha Tripura Auto Rickshaw Workers Union ni adongrok. এই সরকারের তো কোনো নিয়মের বালাই নেই কিছু, কোনো নিয়ম নীতি নেই, কোনো ক্ষেত্রে না, শুধু ওই পরিবহন ক্ষেত্রে না। ওই শুনলাম পরিবহন ক্ষেত্রে লাইসেন্স নাকি দোকানের মধ্যে পাওয়া যায়, রাস্তার রোড লাইসেন্স। আমি শুনছিলাম, পয়সা দিলেই সব মিলে। এই তো চলছে অনিয়মের আখড়া তো এই সরকার। তো এই অনিয়মের বিরুদ্ধেই তো আমরা এখানে এসেছি। কিসের সার্কুলার? কদিন পর পর একটা সার্কুলার দিয়ে দিলেই হলো। শ্রমিকরা জানলো না, তাদের বিরুদ্ধে সার্কুলার দিতে। কোথায় সিদ্ধান্ত হয়? কারা সিদ্ধান্ত করে? সুতরাং এই যে আপনি বললেন গাড়ি নেমে যাচ্ছে, সব ক্ষেত্রে একই ঘটনা। সবকে দেখলেন না, এই সরকার আসার পর গত 8 বছরে কটা মদের লাইসেন্স বেরিয়েছে, কটা মদের লাইসেন্স? মহিলারা বিক্ষোভ করছে, মানুষ বিক্ষোভ করছে। আমাদের কথার বিষয় এটা না, কিন্তু একই সূত্রে বাঁধা। আপনি যেটা বললেন, ই রিক্সার লাইসেন্স আর মদের লাইসেন্স, পয়সা দিলেই তো সব হয়। এখন সাম্রাজ্য তো, আইনের শাসন বলতে তো কিছু নেই। কালকে কথা প্রসঙ্গে বলবো, কালকে উদয়পুরে ভাঙের পাড়ে যেটা ঘটনা ঘটলো, ওরাই তো টাটা কালীবাড়ি নিয়ে গোটা রাজ্যকে তোলপাড় করে দিয়েছিল। আজকে ওরা চুপ। একজন মহিলাকে যেভাবে, মহিলার চরিত্র এটা কোর্ট বিচার করবে, আইন বিচার করবে। তো ওদের তো আইনের বালাই নেই, নিয়মের বালাই নেই, যখন যা খুশি করছে, এবং এটা নিচ স্তর থেকে উপর স্তর পর্যন্ত। আমরা এলাম, এটা মনে করার কোনো কারণ নেই, আপনাদের বলতে দ্বিধা নেই, এই করে পার পাবে। শ্রমিকরা কিন্তু দলমত নির্বিশেষে শুধু সিআইটিইউর শ্রমিক না, বিএমএস এর শ্রমিক, অন্য রাজনৈতিক দলের শ্রমিক, সবাই এককাট্টা হচ্ছে। তারা বলছে এই ধরনের সার্কুলার আমরা মানবো না, আমাদের বিরুদ্ধে যায় এই ধরনের সার্কুলার আমরা মানবো না। সুতরাং আপনি যেটা বলছেন, এটা হচ্ছে ওই আইনের শাসন নেই, তার প্রমাণ। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Renters Colony amchaio kaisa pandani bisingtwi 100 bwrwirokno salbrwi sibani bagwi sewing training rwmani panda chengwi rwjakkha. Tangsalni simi manjakha Osim Bhattacharjee tei Vice Chairman Biswajit Royno khobwi tei kubun adongrok. Asolo puilano pandao manjaknai narwairokno lamjak sogwi naharjakha, aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Asolo 42 nong ward amchaini 100 bwrwirokno salbrwi chiba romwi sewing training rwnani chengwi rwjakha. আজকে অ্যাকচুয়ালি মূলত প্রোগ্রাম আমরা ত্রিপুরা স্মল ইন্ডাস্ট্রির তরফ থেকে মুখ্যমন্ত্রী যে দক্ষতা উন্নয়ন প্রকল্প, সেটাকে নিয়ে আজকে আমরা 42 নম্বর ওয়ার্ড একটা ট্রেনিং আজকে থেকে শুরু হবে। 100 জনের এই ট্রেনিং, মহিলাদের সেলাই ট্রেনিং শুরু হবে আজকে থেকে। অ্যাকচুয়ালি এটা নিয়ে আমাদের আজকে এখানে প্রোগ্রাম। কতজনকে ট্রেনিং করা হবে? 45 দিন চলবে। কতজনকে ট্রেনিং দেওয়া হবে? 100 জনকে টোটাল ট্রেনিং দেওয়া হবে, 45 দিনের ট্রেনিং দেওয়া হবে। কোনো রেজিস্ট্রেশন ফি ছিল কি? না, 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 রেজিস্ট্রেশন ফি না। এটা অ্যাকচুয়ালি আমাদের যে স্পন্সর, এগুলো স্কিল ডেভেলপমেন্ট থেকে স্পন্সর করা হচ্ছে। আর উদ্যোক্তা হচ্ছে ত্রিপুরা স্মল ইন্ডাস্ট্রি। কি কারণে এই আপনাদের এই উদ্যোগটা? অ্যাকচুয়ালি টিএসইসিএল দীর্ঘ দুদিন ধরে এই ট্রেনিংটা করাতো, যে স্কিল ডেভেলপমেন্ট যে ট্রেনিং, এটা করাতো। আজকে ধরুন 1993 সন থেকে সেটা ছিল, মাঝখানে কোনো না কোনো কারণবশত সেটা বন্ধ ছিল। আমরা সেটা আবার নতুন করে আমরা গত মাসে চালু করেছি। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন বিভিন্ন সাংবাদিক মাধ্যমে, গত মাসে আমাদের 6 আগরতলার 5 নম্বর ওয়ার্ডে আমরা সেম ট্রেনিংটা চালু করেছি এবং ওইখানে মেয়র সাহেব ছিলেন, আমাদের রাজ্য নেতৃত্ব ছিলেন। সেখানে আমরা মেয়র সাহেবও কথা দিয়েছিলেন যে সেই ট্রেনিংটা যেন প্রত্যেকটা ওয়ার্ডে এবং সারা রাজ্যে করা হয়। তারই প্রতিফলন হিসাবে আজকে আমরা 42 নম্বর ওয়ার্ডে আজকে আমরা হতে চলছে। তারই একটা প্রতিফলন যে 100 জনের ট্রেনিং আমরা করাতে যাচ্ছি, আজকে থেকে 45 দিন হবে। সভাপতি দিবসের মুখ্য অতিথি হিসেবে উপস্থিত আছেন। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei rukhaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift bo mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Yaphango Kaitorni swmai tini le chwng mankha, nangmani pohorno phaidi chwng khulumnai, baya phaidi mwsanai. Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. চকোবিন, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Chwng sak sakno bui bai mwng khujakna muchung laio, muitok khlaijaknani muchung laio. Elembak sao, Kaitorni samung khlai di, hakhe bororok kwdwkma romwi